Etu la video tu hoile jawan chukri chukra khan nimite bi aro baba ama khan nimite bi ase, aro likhia puria thakia khan nimite bi aro nathakia manu khan nimite bi ase. Dhun manu khan nimite bi, dukhia manu khan nimite bi. Kile koise koile, etu nishina laga scam te tu hoile, moikhan Nagaland tu number one te ase. Etu nishina te tu hoile, phasibole aro bishi asan hoi jai. 2200 crore scam Assam te hua laga, etu laga opor te ase. Bhal para huni sabi aro hushar kurina thakibi. Assam la Chief Minister Himanta Biswa Sarma para tu hoile tai laga manu aro Assam laga osor states khan logote urge kuri ase hushar kuribole nimite ajikali specially investment laga naam te para poisa kamai dibole laga naam te para bishi thukai ase koi ase. Assam para sobse dangor scam ekta dhuribo parise koi ase. 2200 crore, bhabi sabi, 2200 crore laga scam takhan khulasa kurise, nohole dhurise koi ase. Aro etu 22 years laga Bishal Phukan koina etu manu para kuri kena ase koi, etu laga scam toh. Etu manu toh hoile stock trader ase koi ase. Main Assam aro Arunachal Pradesh te tai para etu scam toh hoile kuri na ase koi ase. Aro 60 days te para hi 30% return pabi apna investment te, etu la naam te para tai phasai na ase koi ase. Aro Assam laga government para toh hoile etu la opor te probe kuribole, investigation lobole seven member SIT, Special Investigation Team toh hoile olaise koi ase, aro etu para investigation lobole di ase ena koi ase. Moi Ishwar ke thanks di ase, Nagaland te tai aha nai. Nagaland te tai laga hat thalise koile Naga manu bishi nuksan hobole ase. Naga manu tu koile bi manibole nahoi. Etiya bi moi bar bar indirectly para bi, side para bi bishi koi. Etu nishina la investment te ketia bi biswas nakuribi. Ek din tu apna poisa loina harai jabole ase. First invest kura manu ke labh kuri dibo. Dusra manu apni ke tani kena thalibo, apni tu eku napabo. Kopal bhal, Ishwar ke thanks dibi ki etu manu Nagaland te aha nai. Thure nabole Nagaland te paka ahibole thakise tai. Arunachal Pradesh aro Assam te kura time te dhuri loise. To etu manu laga connection te aro bi duijon manu ke bi Assam police khan para bisari ase koi ase. Ekta Sumi Bora aro tai laga mota Tarkik Bora koina. Etu duijon bi multi crore destination wedding loise koi ase Udaipur Palace te para. Aro tai jun laga honeymoon bishi luxury lagai na Burj Khalifa khan te para loi kena ase ena koi ase. Tate jai na ase koi ase. Etu sob tu etu scammer, fraudster Bishal Phukan para poisa di na ase koi ase. To etu duijon maiki mota ke bi etia tu hoile bisari ase ena koi ase Assam police khan para. Sumi Bora ke tu hoile most wanted declare kuri dishe koi ase. To chale bi etu Sumi Bora aro Tarik Bora tai jun ke bohibole dia, chubabole dia la connection te duijon manu ke dhurishe koi ase. Detain kurishe, arrest na hoina dhurishe koi ase. Hoile bi etu duijon ke tu hoile dhuria laga moi etu report para tak janibo para nai. Etu 22 years laga Vishal Phukan para tu hoile main Arunachal Pradesh aro Assam te kuri kena ase. Apni poisa tu invest kuribi, poisa apna poisa thalibi aro 6 moina te 30% labh pabi. Eneka laga naam te para thukai na ase. Aro tai gari khan mehengai mehengai laga tai laga Instagram khan te dikhai kena tai laga dhun lifestyle, luxurious lifestyle khan dikhai na attract kuri kena ase kena ase. Etu nishina kure online te sabi. Apni khan etu ekjon manu ke tanibi ena koi thake na. Etu pyramid scheme laga te bi sabi. Takhan laga profile khan te bhal bhal coat suit thali kena kiba meeting te attend kura kheshe eneka lagai thali na thakibo. Etu tu hoile poisa olop dina manu photo shoot khan kurina bi thale. Aro gari khan bi rent te lobole pari ase. Etia tu moikhan Nagaland te bi Dimapur Kohima te tu hoile etu nishina laga para phota ase. Luxurious la gari bi khunda hisab te, din hisab te, poisa dina apni rent te para, bhara te para lui kena photo khichi lobole pari ase, video banai lobole pari ase. Social media te tai gari mehengai thuria, tai la lifestyle luxurious life etu khan tu hoile dikhai dikhai na manu tu biswas hoi jaise, etu manu tu bishi dhun ase, tai la lifestyle bishi bhal ase, tai poisa yate para kamai para, aro tai moi ena te para kamai na moi eman dhun hoise dikhai ase. Tai tu etu tu marketing kuri ase, bikai ase. Ajikali social media te etu notun scam ase. To manu khan etu sai na tai nishina moi bi dhun hobole mon. Tai bi etu te para poisa eman kamai na dhun hoise, moi bi hobole mon. Ena te para phase. Etu manu para bi same techniques istemal kurina ase aro manu phasise. 2000 crore para opor tai manu ke thokai loise. Bhabi sabi, 2000 crore tu 100, 200 crore bi koa nahoi. Etu para ketia bi social media dikhia sob tu hoile hosa ase nabhabibi.